Gambiya bankoolu, moolu bataata. Allahu Rabbi, Ala le mu maarii ti. Maarii Mansa Tallaa m be daani la. Wallahi, siñiŋ président meŋ too mu Adama Barrow ti, Mansa Tallaa ye m maakoyi, i ye a bondi n ye bankoo kaŋ kayira la. Maarii Mansa Tallaa meŋ mu naa siilaa, Fala Tallaa Mansoo Sumbeeso kayiroo la wo moo bulu. Maarii Mansa Tallaa m be daani la. Wallahi, fondinkewolu bee tuta baakoo la. Muŋ na laa ilaaha wo. Muhammadu. Allahu akbar. Musoolu foota i diŋolu la. Muŋ na kewolu foota i diŋolu la. Allahu akbar. Moo wo moo ye a bee baakoo la, m baadiŋ, ŋa m baa samba Makka, m baadiŋ, ŋa m faa samba Makka. Wallahi, fondinkewolu be fo le niyoo la wo. Muŋ na ɲiŋ bankoo juubee. Wallahi, ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ moo bee ye a je le. Baluwo be koleyaariŋ moolu bulu. Kuwo bee be koleyaariŋ moolu bulu. Siloo maŋ soto, lopitaanoo maŋ soto. Nte buloo fele, n taata lopitaanoo to. I maŋ n buloo dadaa kuu. Nte mu metetiyoo le ti. Nte mu metetiyoo le ti m baluu. Ɲaafeelaa be koleyaariŋ m bulu. Maarii Mansa Tallaa ye moo bee laa. Ala le mu mansoo ti. Ali maa ɲiŋ président, Mansa Tallaa, Ala maa Ala ye a dunoo bondi ntolu kuŋo kaŋ. M bee moyi be meŋ ɲini kaŋ, Ala maa Ala ye a buloo dunoo, a la dunoo bondi moolu kaŋ. Allahu akbar, Ala le mu maaroo.